Alii e, ia tatala lau faalogo, ia matala faitotoa o lou loto. Sauni e talia le pai mai o lau upu, lau afioga ou te ola ai. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou ala, e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. Ua ou faalogo i le upu mai lou fofoga, le Alii e, ua ou lagona. Ua pai mai le malosi ma le mana, ua ou iloa o lau upu e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou ala, e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu o le sulu i ou vae, le malamalama foi lea i ou ala, e faapoto ai, faatonu ai le soifuaga. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. O lau upu e paia e i ai le mana. Viia oe Tama lenei taeao. Aleluia. Matou alalaga atu ia te oe ma le loto fiafia ma le loto olioli. Mafai ona matou maua lenei taeao fou, o le taeao o le viiga, o le faafetai, o le faamanu ma le faaneetaga e momoli atu ia te oe o matou loto. Aua na le seanoa oe na ia i matou, matou te le aulia lenei taeao. Faafetai Tama i lau upu lenei taeao, ua matou iloa mai ia te oe e i ai le pule ma le mana i lau upu, le pule lea ua liua ai o matou tagata ma suia ai o matou tagata, matou avea ai i matou ma tagata fou. Tama, viia oe, viia oe Tama, faafetai i lau upu o Keriso. Ua matou ola, ua matou magalo, ua matou saoloto, ua matou manumalo ai i le lalolagi, ona o Keriso lo matou faaola. Mafuta mai oe Tama i lenei taeao, tatala le faalogo, tatala le vaai, tatala o matou loto e talia Iesu Keriso o le upu e suia ai o matou olaga ma avea ai i matou ma tagata fou e finagalo ai oe lo matou Atua. Faatasi mai oe, sausau le ea. Aleluia, i lea itu ma lea itu o le lalolagi, le alu atu o lau feau luga o upega tafailagi. Faamanuia i lau aufaigaluega, Tama totofi i lea taimi ma lea taimi, faasoaina o lou finagalo, alu ma le mana ma le afi lau upu ina ia tele ni agaga mo oe ma lou Malo. Valaaulia le Agaga Paia o lau Afio, mafuta mai Tama, faamanatu la matou tapenaga mai ia te oe, faagagana e oe, faailoa e oe, faamalamalama e oe, ina ia matou iloa pe se a lou finagalo mo i matou. Tatalo lea Tama, amata e oe, faaiu e oe, foi ia te oe le viiga, ona o oe Keriso faaola ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Viia le Atua. Ia faatalofa atu le tatou aiga pele, viia le Alii, tino o Keriso. Faafetai i le Atua ua toe maua lenei avanoa ia tatou te mafuta ai ma tatou fefaasoaai ai, a, fefaamafanafanaai, tatalo le isi mo le isi, a. O le tala a lau Tusi Paia o aso nei, a, aua le, aua le tuulafoai le faapotopotoina o i tatou, a, ia, ina ua tatou iloa o le aso ua tau lata mai, o le a le tatou mea e fai? Faamafanafana atu, faamalosi mai, faalaeiau atu, faamanatu mai, a, ia, ina ia tatou malolosi i le Atua. Tatou vaai i le sau o le tiapolo le toe a, e le toe faatafa, a. O le a lona malosi la i ai, lea e sau ai e attack mai oe. O le fanau filifilia a le Atua, viia, pau lava lena o mea la i maka o le tiapolo. O ai la e sense i ai maka o le tiapolo? O oe. O oe o le atalii ma le afafine o le Atua. A, ia faafetai la i le Atua i lenei taeao, maua le avanoa tatou te toe mafuta ai. Muamua ona faatalofa atu, haleluia. Viia le Alii i le Praise God, le faatonu o lenei polokalame Global Kingdom TV. Haleluia, ua mafai ona auina atu ai feau eseese i luga o le ea. Viia le Atua. Faatalofa atu i lau susuga i le faatonu Pastor Mike Bretta ma le faletua ia Sarah, ia aemaise susuga i faafeagaiga ma faletua ma i latou uma o e o auauna i lenei Haleluia, ala leo, viia le Alii, faamanuia le Atua ia te outou uma, ia tafe pea le vai i le faauuga a le Atua, faatumu pea le utu i lea taimi ma lea taimi, ia aua le faasoaina o le feau a le Atua, viia le Alii. Faatalofa atu foi i le Tama o le Faapotopotoga, Haleluia, pa Bishop Atimalu Tavai, Faatalofa atu ia te oe Tama, faafetai i lau tapuaiga, faafetai tatalo Tama, manuia i matou uma i le alofa ma le agalelei o le Atua. Alofa tele atu mo oe Tama. Faatalofa atu foi i nai o matou matua faaleagaga, Pastor Fiu Alesi, Susuga Fai Evangelia ma le faletua ia Hana, ia ma le atalii foi ia Vaoiva. Faafetai i le Atua ua taunuu ma le manuia atu le faigamalaga aua le faamoemoega. Aleluia, faamanuia le Atua i toe taimi o si o tatou tama ia Matiu, ua moli tele atu o matou alofaaga mo tama ia Matiu. Viia le Alii. Alofa tele atu tina tatalo ia Sina, ia ma le nofo alo, ia ma si o tatou aiga. Viia le Alii. Tatou loto tele ma faatuatua o le tatou iuga lava lea a tatou te mitamita i le Atua, fai mai le Atua, e manatu mai le Atua i le oti o ona tagata paia. A ea, le mea la ke mikamika ai. E te oti ae manatu mai le Atua i lou oti, lona uiga la i ai le faamoemoe ola ia te oe. La e te oti ma le faamoemoe. Viia le Alii. A. Ia, faatalofa atu foi i le tino o Keriso, o fea se punāvai na e te galue ai ma e asu vai ai, o fea foi se ekalesia ma se faapotopotoga o e galue mai ai. Ia viia le Atua, faamanuia le Atua ia te outou uma lava, tatou galuega lea e fai, fai mai Iesu, a e talia Iesu i lou loto, a, alu loa. Ua uma ona valaauina oe e ke ale fai le feau, a, tatou o, tatou o auauna, auauna a le Atua, a, ia foi atu i le Atua le viiga, viia le Alii. Ia ae o lenei taeao, aleluia, e na ua i luga o le screen le tatou mau, o le mau fai soo, lauga soo. A, ua tatou malamalama ai. Ia ae ese foi lou oe faauigaina, ese foi lou faauigaina e au. A, e viia le Atua. Ae le se isi na te suia le upu a le Atua. A, e tumau lava le mamalu ma le paia ma le mamana o le upu a le Atua. A, e leai se isi na te mafai ona fesuiaia. A, ua la i ai le, la i ai le a? La i ai le faasala a le Atua tagata na te faaopoopo se upu ma le tagata na te aveese se upu. A, ia, viia le Atua, o le a la lo tatou faauigaina ma le mea ua aumai e le Atua ia te oe, ia ae tumau lava le paia ma le mamalu ma le mana i le upu a le Atua. A, ia, o le Tusi Faitau ma mai le Esekielu lona mataupu muamua, a, fai, a, mataupu e 37 a lona fuaiupu muamua seia oo i le 14. Haleluia, fuaiupu muamua seia oo i le 14, ia ou te iloa ua uma ona e faitauina, ua pasi mai ai lau faitau. A ea, ona o le taimi. A ea, ia o lea ua, ua, ua ou avatu ai faapena. O le fuaiupu, o le, o le a foi, o le, o le, o le parakalafa atoa lena lea e faaaoga atu. A ia, o le, o le ivi mamago. A, praise God, hallelujah. O ivi mamago, ua tatou malamalama ai. A, ivi mamago, praise God. O le faaaliga i ivi mamago. Viia le Atua. A, ia, e ese le, ua faitau lea mau. A, faafetai ai i le Atua le fesoasoani mai. A, ia, ma le alofa mai i lo ka ika foi ivi mago. A, o le matua mago faalalelei lava o lou foi ivi. Matuai mago lelei lava lou ivi. A, e taatia solo loka ivi. A, ta te lagonaina lava loka mago i taimi na ta i ai i tua i le lalolagi. A, ia. Praise God. Ta te lagonaina lava loka matutu, ua leai se vai i loka tino. A, ia. Ua leai se ola. A, ia. Pei la o le, ae faafetai i le manava atu o le upu a le Atua ma le manava mai, a, ia lea ua ola ai loka ika ivi. A, ia, o le, o le faaaliga o ivi mamago, o le, o le ata lea o le faaolataga a le Atua. O le faaolataga a le Atua ia te oe ma au ma tatou uma. A, ia, viia le Atua. O le ata o le toe foi mai o le Atua ia te oe e ala ia Iesu Keriso. Haleluia. Ua leva ona valoia mai e, e fanau le tama. Na te faaola i le lalolagi, na te tuuimomomo le ulu o le gata lea, lea na faaosooso i o tatou matua, a, na mafua ai ona tatou fananau mai ma le agasala. Na fai tatou e le Atua e atoatoa, atoatoa le fuafuaga a le Atua. Leai se mea na faanenefu le ato, i le, i le, i le fuafuaga a le Atua ia te oe ma au atoa mea uma. A, aumai faamanuiaga, aumai ma le mea e te nofo ai ma nonofo ai i o tatou uluai matua. A ia, viia le Atua. Leai ma se mea na avatu i ai mea uma. Ua faamanuia le Atua i le eleele ma le faatoaga e nonofo ai ma aai. Ae vaai tasi lava le mea na fai i ai le Atua e aua le fai. Ae a? Ae faiaina ai. Na matuai faiaina ai lava. O le ata la o ivi ma mago, tatou o Isaraelu a le Atua, a, o fanau a le Atua mai le amataga, a, le na toe fai e le Atua. Na toe faua e le Atua oe. A, o le faiipu o mea o le Atua na ia toe faua, a, le o mea ua malepe, le ipu a kae. Kae ia ai, kae ia oe, na kae ia te au. A, o tatou o ipu na kaei. O le ata la o ivi ma mago, o le toe faufauina lea o lou ipu ma lou ipu. Ua toe faafou lau ipu. Toe faafou oe. O le autu o lenei, o lenei faasoa, olaga suia. Olaga suia. A ea. Viia le Alii. A ua ou faia faapea ma faaautu e au lava ia, o le olaga suia lea o le polokalame lea mai o i le Global Kingdom. A o lau au lava ia faaautu i ai, faalogo ma talia le upu. Faalogo. Faalogo. Aua e tele lava tatou e faalogo ae le talia. A ea. Tele lava tatou e faalogo ae le talia. Viia le Atua. A. O le manaoga la, faalogo ma talia le upu. Praise God. A ea. O le faaaliga la o ivi ma mago, o le toe foi mai lena o le Atua e toe faafou oe e ala ia Keriso. I fea? I luga o le satauro. Praise God. Viia le Atua. A. Haleluia. E toe avatu i tatou ma toe faafou le tatou osigafeagaiga ma le Atua. Ua uma ona tatou osifeagaiga muamua ma le Atua. O ai na kalepe a? Kalepe e oe ma kalepe a. Lea e oo mai le taimi nei, lea e kalepe a, lea e kalepe a. Oso i totonu, oso i fafo, ioe nei, tautino nei, taele nei i le vai o le baptisoga, tagi nei, ae a, o atu foi taeao kalepe. Praise God. Lea la ua uma ona sau Iesu e toe faafou la tatou osigafeagaiga ma le Atua. Aua o tatou agasala fai mai na fai ma papupugi lea i le va o i tatou ma le Atua. Sa leai ai se sootaga, ua moku le tatou sootaga. A o se Atua ina alofa e ala i le alofa tunoa o le Atua, ne i aumai ai Iesu e toe fau oe, haleluia, ma toe faatu oe i luga, ma toe faaola oe. Lea ua ta i ai nei. Haleluia. Lea ua ta i ai nei, ma kāʻoaʻoa ai i manuia o le Atua, ua ta sapaia manuia o le Atua. A ea, ka faapea foi ka ika ia i lena taimi, o le sao lava lea. O le mea ua ou i ai o lena. O le sao lava lea. O le mea sao lea sa ou i ai. A ea, o le olaga manaia lea sa ou i ai. Faapea ka ika o lena, e leai se isi mea i talaatu o lena mea na ou i ai. Ua lava lea, lotu, na le lotu. Lava lea, lea ua ou faalogo, pau lea. Pau lava le mea taua i lou olaga, lotu, lotu, lotu. A ea, faataua lava le lotu. E le o se mea leaga. O le mea na fai mai le Atua, a ea, tatou o i le malumalu. Na faafefea ona tatou le o i le lotu a, a o le nuu o le Atua ma tagata uma ma, a, ma mea uma na fai i Ierusalema ma malumalu e o uma i ai tagata e tapuai ai. Faafefea la ona tatou le o i le lotu? A, o i ina lea tatou te maua mai ai le feau. O i ina lea tatou te maua mai ai le upu a le Atua ma tatou faalogo ai i le upu a le Atua lea ua suia ai o tatou olaga. Viia le Atua. A, praise God. O le lalolagi tuai na tatou ola mai ai. Le a le mea na tupu? Ka paepae solopoga ivi a i luga o le eleele ina ua faatamaia e le Atua ma faataapeapeina e le Atua le lalolagi tuai. Gogoto uma i le sami, paepae solo ivi. Ina ua maui le sami, ea, ua paepae mai ivi. Pei na o ivi ia. A o ivi o le fanau a le Atua, o ivi o le nuu o le Atua. Tatou aumaia i totonu i le feagaiga fou. Ha, o ivi o le nuu o le Atua. Praise God. Hallelujah. Toe sau loa Iesu. Ha, toe faatu i luga ivi ia. Toe aumai lou ivi. Fea na taatia ai lou ivi le fia sefulu tausaga. Fea sa taatia ai lou ivi. Ka e ke iloa. Ha, praise God. Ae faafetai ia Iesu Keriso, lea ua tatou toe maua ai le ola, ina ua manava mai le ola. A ea. Praise God. Viia le Atua. A. O ai na toe aumaia le ola ia te oe? O ai na ia toe manava atu le ola ia te oe? Haleluia. O le valaau mo oe lenei taeao. O le valaau mo tatou uma. O le a le valaau o koe faamanatu au kia te oe le ivi mamago? Talia le faaolataga. Talia le upu ma faalogo. Faalogo ma talia le upu. A. O ka le manaia o nei feau e faamanatu ia i tatou uma. A ia. Viia le Alii. A. O Iesu e ala i lona maliu. O le maliu o Iesu ma lona toe tu manumalo mai, lea ua toe tu mai ai lou pogaivi mago ma lou pogaivi make o lou tagata oti. Ea, fai mai o le vanu o pogaivi. Sa o tatou le tuugamau, nai se oli o ka agaga. Sa i se oli o ka pogaivi, sa i se oli o ka agaga. Na tagumia e taua i tuugamau. Ae a, o tatou o tagata oti. Sa tagata oti i tatou. Sa tatou i le vanu. Ae a, sa tatou i le vanu pei o pogaivi ia. Paepae solo ai o tatou ivi. Ae a, viia le Atua. Sa leai so tatou faamoemoe, tatou te e fepulafi ifo i le malamalama o le Atua, aua a tau le vanu, oka se maualalo. A. Sa punitia lau vaai i le tele o laau ma le tele o mea. Totonu o le tuugamau e te le i, e te le i iloa atu le Atua i totonu o le tuugamau. Ea, la e oti ai ou pogaivi, oti ai lou agaga. Ae a? Ina ua sau Iesu, toe aumai oe i le mafutaga mafanafana ma lou Tama. Taitai mai oe i Eli, laveai mai lou agaga mai le afi ma seoli sei mai oe mai le afi. Ke iloa sa i le afi. Praise God. E ke iloa sa e i le tuugamau. E ke iloa sa i e sa e i le vanu. Praise God. Faafetai i le Atua na toe avae oe ai le lua. Faafetai i le Atua na ia toe aumaia a'u mai le pu sa tagumia ai lou pogaivi. Aea, silafia e le Atua o le pogaivi e aoga. Fai mai na silafia oe e le Atua mai le amataga ae te le i fanau mai. Silafia lelei lava e le Atua lou pogaivi o le pogaivi aoga. E aoga i le galuega a le Atua. Fai ma ivi tu o le galuega a le Atua. O a mai lou pogaivi? Ah. O a mai lou pogaivi? O fai oe ma ivi tu o le galuega a le Atua. Ah. Po o fai oe ma faalavelave. Aua ne i faia o tatou pogaivi ma faalavelave. Ma pogai e faalavelave lavelavea solo ai tagata. Kiki aku i o, kiki ae i o, kiki faatupu vevesi. Haea, gae ai mago. Afai o tatou ola i se olaga faapena. Haleluia. Faatupu vevesi, faatupu masega, agasala i le tele o mea ma le mau mea ua uma ona tau mai e le Atua aua tatou te faia. A lea e te ola i le taimi nei, o oe la le isi pogaivi ma au le isi pogaivi faalavelave lea e faalavelave nei i luga o le laueleele. Ua uma ona manava atu le Atua, lea lava foi ua toe manava atu, ma toe manava atu le upu o le ola, a na lava e mago lava. O le valaau mo tatou uma lenei taeao. A. O fea na le, fea le vagu na e ke i ai? O fea le lua na e ke i ai? Ua valaau le Atua ia te oe le taeao lenei. Ua valaau le Atua ia te oe le taeao lenei i lou ivi mago ma o tatou ivi mamago. Haleluia. Sau ia Iesu. Ia e iloa le Alii. Ke iloa o le mea na ua pogisa faasoloatoa ai tatou, o le tatou le iloa o le Alii le Atua, o le tatou le malamalama i le Atua lea e te auauna i ai. Leai ma se malamalama. A, pau lava lea tatou pepese i le Atua, le Atua, le Atua, tatalo Iesu, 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 tatalo i le Agaga Paia. Ae le mafai ona maua. Aisea? Aisea? Leaga la e le o talia lava le upu, la e faalogo ae le talia. E le o goto le upu i lou loto. E te le i faaulufaleina le upu o Iesu i lou olaga. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. E fia ni ivi mamago o ka ape solo. E fia ni ivi mamago o ka akikia solo i ou autafa. E fia. Manao le Atua e fai se galuega i le ivi lena. Fai se galuega i poga ivi na. O lou valaauina lena ma lo ta valaauina. O lo ta valaauina lena. O le ata o le tagata tuai, tagata agasala, tagata oti. Na te le iloa aku lava le malamalama o le Alii. E le i pupula ona mata faaleagaga. Haea, ese le lelei o lenei Atua. Ah. Ese le lelei o le Atua. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. E manaomia e le Atua lou tino ma lou agaga, o laga mea totino. O le tino, o le malumalu o le Atua. O le agaga, o le mea a le Atua. Lona uiga, e leai lava ma se ka, ma se ka mea lava e kasi o ia ia te oe, pe i ai sau pule e kasi ia te oe, pe i ai foi sau pule ia te au. Ah. Taimi o tatou i ai i le lalolagi, sa pule lava tagata ia ia te ia, pule lava oe ia te oe, pule foi au i lau mea e fai. A o le taimi lenei ua tatou i ai i totonu, ua toe aumai e le Atua o tatou pogaivi sa taape solo ma salalau solo. Tuufaatasi i tatou e ala iā Iesu Keriso, i lea ua tatou maua ai le saolotoga. A, amuia oe. Praise God. Amuia oe. Viia le Atua. E manaomia e le Atua oe, o le faasoa. E le manaomia e le Atua nisi lava mea. Na o oe lava la e manao ai le Atua. O lana ipu na fai. O lana mea totino. A. Vaai tatou i ai i ivi mamago ia lea e tau mai i totonu o le tusi lea Esekiele. A. O le nuu o le Atua mai le amataga. Haleluia. O le nuu faaleagaga o le Atua. O le nuu o le Atua ua uma ona latou osi feagaiga i le amataga. Ua age. Lea na tatou vaai ai i le mea na oo i ai le toasa o le Atua e ala i le lolo. Ae faafetai la na i ai, na i ai ni nai pogaivi na totoe mai ai. A, o pogaivi na lea ua tatou ola mai ai nei ma tatou oo mai ai nei ma maua ai lenei lalolagi fou ua tatou i ai. Praise God. Pogaivi na. Na faasaoina mai le amataga. Praise God. Lea ua sosolo ma kafe mai ai manuia o le Atua E ala ia Iesu Keriso. Haleluia. Te iloa le tala a le Tusi Paia, ia e iloa le mea moni, ia e iloa le upu moni. Aua ne i faapogisaina oe i le tele o mea, ma le tele o aoaoga sese, ma le tele o mea sese. Ua, ua, o togafiti na le tiapolo e mailei ese ai oe. Praise God. Aia. Praise God. Viia le Atua. Ia e talia le upu moni. O ai le upu a le Atua? O Iesu Keriso. A e maua le upu ma le mea moni o Iesu, na te faasaolotoina oe. A e maua lea o le saolotoga moni. Aia. Ua leai lava ma soka ika a vaai aku i mea faafiafia ma mea uma e tutupu mai, pei ua augatā o ka vae alu i ai. A. Pau lava lea na oe ma lau Tusi Paia. Talanoa i le Atua. Haleluia. Viia le Atua. Praise God. Viia le Le pule a le Atua na ave i le tagata i le amataga. Na ave ai e le Atua le pule ia Atamu ma Eva. E pule ai i mea o le faatoaga ma mea e manao ai laua. Aea, faaaoga sese le pule. Aea, tao ese mai e le Atua mea uma. Faatafuna e le Atua mea uma. Kalepe ma faasalalauina e le Atua mea uma. Haleluia. Viia le Atua. E ina ua e sau ia Iesu. Ua avea oe ma ipu o le talalelei a le Atua. Ua avea lou ivi ma ivi tu o le galuega a le Atua. Ua age. Fai mai loa le tala a lau Tusi Paia. Ah. Ke alu ae aumai le Agaga Paia e fesoasoani ia te oe. Le pule ma le mana le ua ia te oe. Ua le toe ivi, ua le toe ivi mago la lou ivi. Ah. La ua ia te oe le pule. Le pule ma le mana lena ua ia te oe. E mafai ai ona e tautala atu i le ivi mago lea. Ku i luga. Ah. E mafai ai ona e talepeina le pule a Satani. Ah. Ua aveese mai oe e le Atua mai le pule a Satani i le pule a le Atua. Ea, ua mai lou olaga. O pule pea Satani i lou olaga. Praise God. O pule pea Satani i lou olaga, ua afua ai ona mamago ou ivi ma o tatou ivi. Pau lava le mea le manao ai le tiapolo i le taimi nei. Faaaoga oe. E maua loa oe, alu loa i o le tu mai ae aka mai ia te oe. A. Lea e te iloa le misiona. O le a le misiona a Satani? Sau e fasi, faaumatia, gaoi, fasi, ma faaumatia. E te fia nofo ai la? E te fia nofo ai? Praise God. A o le misiona a Iesu, na sau e a? Sau e saili ma faaola ia te oe. A, lea ua maua oe. Le ua maua oe, le ua toe fesootai lelei lua ivi ma, le, ma Iesu. Le ua toe fesootai lelei a lua ivi ma Iesu. La e gaioi mai a lou ivi, gaioi faalogo faalogo, gaioi mai a, gaioi mai a, sau a pipii lelei lou ivi ia Iesu. A, ina ua e faalogo le upu. A. E faalogo le upu amata gasese, tasi le laa, lua laa, tasi le lotu, lua lotu, ua tolu lotu, fa lotu, le toe misi ua, ua manaia lava le vai le tafe atu. A. Ua manaia lava le vai le tafe atu. Ia, matuai mau lelei lau pipii, a. Le ua matuai e mau limalua i le foeuli o le vaa. Lea ua e i totonu o le vaa o Iesu. Leai ma se mea o e toe popole ai. O a matagi, o a afa, o a mea e pepesi mai. Filemu lava oe, aua e a? La e i ai Iesu i lou vaa, i lou vaa ma lou vaa. A ea, valaaulia Iesu e sau i lou vaa. Tatala lou loto se i afio mai Iesu lua te mafuta ma oe i lou vaa. Haleluia. Tatala lou loto se i manava atu le ola. E ola ai ou pogaivi ma o tatou pogaivi. Ah, viia le Atua. Praise God. Viia le Atua. Le pule manamana ua aumai e le Atua ia te oe, lona atalii ma lona afafine, le iwi sa mago ua leai ma se pulega ia ia te oe. Sa pulea o kakou agaga e Satani, o ka, o kakou, o kakou loko e Satani. Me faafetai ai, e le i tago a Satani i lou agaga ma lou agaga. A, e ui ina faa, faataafuli solo fai mai le toeaina foi lele, e ui ina faataafuli solo e Satani lou olaga faataavale i, faataavale i, ae a? Manaia le pule a Satani lea na tuu mai e le Atua ia Satani e alu ia Iopu. Alu atu lava le Satani fai uma aveese uma a mea la ia Iopu. Ae a? E le i tago i le agaga o Iopu, e le sana mea, o le mea a le Atua. Praise God. Hallelujah. O le mea a le Atua. Viia le Atua. Hallelujah. Ua le toe avea lou ivi ma ivi mago. Faafetai ia Iesu. Ua le toe avea lou ivi ma ivi mago. Ua le toe avea lou lālā ma lālā mago. Fai mai le tala a Ioane mataupu 15, o au nei o le vine moni. A o lālā outou, o tatou o lālā. Praise God. Haleluia. O le lālā e le fua, o le, la, o, o, o le lālā le pipii mai ia te au, Iesu ia, e le fua. Mai ia, e aveese, e kipi ese. E kipi ese loa se lālā. O le a le mea o i ai? Mago. O le a le mea sosoo i le mago? Susugu. E susugu. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. Ah. Faamaoni i le Atua. Faataga e le Atua oe ke vavalo atu i le ivi pe lea, ma le ivi mago lea, ma le, ma le lala mate lea. Ua faataga e le Atua oe. Mai fea? Le pule ma le mana mai le Atua. Ah. Le pule ma le mana mai le Atua ua aumai ia te oe. Le malosi lena ua aumai e le Atua. Aia. Te faia ai mea uma. Praise God. Kele ia o mea e vaai e o ka ika maka i totonu o lo ka ika aiga. Hallelujah. Si au whanau mama'i. E aumai au a feoki o ka lima. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. O mea kukupu lenei fanua ma lenei laueleele ma kaukia. Aia. Mita mita lo ta loto. Aia. Mita mita i lou Atua. O lena ia aumaia le pule. Praise God. Hallelujah. Viia le Atua. Na o le tagata na te talia le upu. Ia, le pese lena tatou fai nei. Na o le na te talia le upu. Hallelujah. E ave i ai. Praise God. E ave i ai le pule ma le mana e le Atua, o le ua toe faafouina, ua avea ma atalii ma afafine o le Atua. Praise God. Fai mai le Ioane 8, 44. Pei se isi fuaiupu 44 agai i le 47. O e mai le Atua e faalogo i le Atua. O e mai le Atua e faalogo i le Atua. O le mea lea tou te le faalogo aua e le mai le Atua outou. A o fea la mea aumai ai oe ma aumai ai au? Fesili ifo oe tagata le faalogo ma au ma tatou uma tagata le faalologo. Fesili ifo oe ia te oe, o fea la mea sao ai vau? Fea la mea malo ai matou? Leaga e leai ni tagata faapena i le faigamalo a le Atua. E leai se mea magumigomi ma se mea palapala ma se ila i le malo o le Atua lea e tausinio nei ai. E leai foi se ivi mago i le malo o le Atua. E leai ni mea mamate ma ni mea mamago i le malo o le Atua. Fai mai le tala a Ioane na e 8. O e mai le Atua e faalogo i le Atua. O le mea lea tou te le faalogo ai, auā e le mai le Atua outou. Ae mai fea? Ae mai fea? Ua tatou iloa ai i i le matautia o le Atua, a. E alofa le Atua ia te oe ma au, le tatou uma tagata agasala. Ae a? Lona alofa tunoa e tulituliloa, tulituliloa, tulituliloa pea. A le fai lava lo tatou vili, a. Le fai lava o tatou vivi i le lalolagi. Praise God. Aleluia. Ua le toe avea oe ma eleele makuku. Fai mai tala lau Tusi Paia, le tala ia, a, tala le Atua. E mafai e le Atua ona faatafe le vai i le nuu laumati. Na ke mafaia foi ona fai se ala i le nuu lafulafuā. Hallelujah. Praise God. A kau le, le nuu lafulafuā, le vao lafulafuā, a, e leai ma se mea e toe ola ai. La e talanoa i le eleele. O ai le eleele? O oe, o lou eleele ma lou eleele. Ua, ua lafulafuā, ua kele mea i totonu, ua lavasa'i ai le kele o le mau mea. Ua maʻa, kumu i maʻa, kumu i lapisi, pakupatua. Haleluia. Kele o mea ia i totonu. Ae fai mai, e saunia e le Atua le ala ia mo oe. Haleluia. E saunia e le Atua le ala i le mea e te savali ai i le vao lafulafuā. Ua e le toe soona savali ia i le taimi nei a. Ua tatou le toe oso vale o le paʻō mai lava o lea mea oso. Na o le paʻō lava oso. Ae a? Ua tatou faautauta i mea uma mai fea? Mai le Atua. Praise God. E ke le toe oso aku, e le ke le toe oso faamalama tatou ke le toe o i le magaala o lea ma lea ma lea ma lea, kasi lava le auala lea e te alu ai fea? Na o Iesu lava o le ala, o le upu moni ma le ola. Lea ua e savali ai nei. A. O Iesu na sau faalaulelei le ala. Sau faalaulelei le mea e te savali ai. Haleluia. Le ala na savali ai Iesu, na tafetoto aku le ala na savali ai agai atu i le satauro e sui oe. Praise God. Ua, ua laulelei ma molemole mea uma e te savali ai. Na te faia le vai i le, na te faatafe le vai i le nuu na omati. Le nuu lea lea na feoki nei. Le nuu o le Atua lea na paepae solo lakou pogai. Na faatafe ai e le Atua le vai. O le a le vai? O le upu. O le upu a le Atua. O Iesu o le vai ola. Lea ua tatou talanoa i, i, i le feagaiga fou. Manava atu le ola. Le satauro lena o Iesu. Lona itu na tuu i le tao. Tafe mai ai le vai, le vai ngā le tafe fai mai le pese, amuia eleele o Ketesemane. A, amuia Ketesemane. Ua kafe mai a, kafe mai, kafe mai, oo mai i Samoa le kafe o le vai. Ua soo le lalolagi i tafega o le vai. Ua soo le lalolagi i tafega o le vai. Sau i fea? Sau le punāvai. O ai le punāvai? O Iesu. Le ua e inu ai ma ou inu ai. Ua tali ai lou galala ma lou fia inu ma lou fia inu. Ua liua ai. Haleluia. O ka vai make ngai ai. Ua avea ma vai ola. Praise God. Ua avea ai o tā ivi mamago ngai ai ma ivi e ola. E faaaoga i le galuega a le Atua. Viia le Alii. Praise God. Viia le Atua. Praise fai mai Atamu le amataga ina ua uma ona fai Eva. A ea, praise God. Faauta o le ivi o ou ivi. A. Ma le aano o ou aano. Ia, i le tinā lea ua fai. Praise God. Le tinā lea na fai. A ea, o le ivi o ou ivi. Praise God. E ke iloa, faaleaoga uma ngā ivi ina ua oo le taimi na soli ai le Tulafono a le Atua, ma soli le upu a le Atua. A lea ua sau Iesu, e le i gau a sona ivi, e le i gau se ivi o Iesu. Kiga le tele o mea na sasa ai, kele ka kele, e le i gaui foi ona vae, ona aao i le taimi na ua maliu ai ma ave Tugamau, e le i gau. E leai ma se ivi na gau. Ea, le ivi na lea ua e ivi ai nei ma ou ivi ai. Praise God. Hallelujah. O le tā faalupega tinā, o le ola. Le ivi lea na sei mai o, o le a? O le ola. O oe o le ola. Praise God. Avea lou ivi ma se ivi ola. E le faapea ua fai atu na o kinā. O le Ekalesia a le Atua lea e faatusa i ai tinā. O taua o le Ekalesia a le Atua. Faatuse le fafine, le Ekalesia a le Atua, o oe o le ola, o le ivi ola. Praise God. Ia, le faatali Iesu e sau e avatu oe. E sau e avatu lana ivi na faaola. E sau e avatu lana ipu na toe fai. Faatali Iesu e sau e avatu le ipu a le Atua. E ave i le Atua i le mea la e i ai le Atua. Ah. Fai mai ou te toe sau e avatu outou ina ia i ai outou i le mea ou te i ai au. O fea e i ai Iesu? E i le lagi, e i le mea la e i ai le Atua. E ave la lau ipu, o oe le ipu ma au le ipu, o oe le ivi, le, le ivi ma, ma au le ivi. E ave i le mea la e i ai le Atua. Ah. Le tagata ua ola faafouina. Le tagata fou. Praise God. Faapipii nei lou ivi ia Iesu. Vaai lou lala na ua gau e faapipi, toe faapipii lou lala ia Iesu. Haleluia. Fai mai e fua tele mai. E fua ma fua atili ai lava. Praise God. Haleluia. E fua ma fua atili ai lava. Fua mai. E le toe fua faaletino ae fua faaleagaga. O le a le fua? Alofa olioli, filemu, onosai, matalofa, agalelei, faamaoni, agamalu ma le le gaoia. Na e fai mai ai Kalatia. A. A o a fua o le tino? Gaoi. Gaoi pepelo. Tagitagi, o a mea uma ua tatou iloa, fua na o le tino. Praise God. So o se tagata e pipii ia Iesu, tagata lena. O le tagata ola. Haleluia. Ma Iesu, o la uma le pipii mai ia te au, a le tau te o a tatou alalaga i taimi uma. O la uma o ia te au e le fua. A ea. Le a tatou te o ma tautau le igoa o Iesu, le a tatou te o ma tatou o i le lotu ma fai mea uma, fai mai o mea e fai ia Iesu, ae fa le fai mai Iesu, o la uma na e le pipii. Haleluia. O la uma o ia te au e o mai ia te au e leai ni fua. Ea, e aveeseina e ia. Aveese. Le lālā le fua, le pōgaivi mago. Tagata oki. Tagata agasala, tagata le faalogo. Tagata loko maaa, tagata aaitui i le Atua, finau vale i le Atua. Ea, e kipi ese e le Atua. E le manaomia e le, a, e le Atua. E le manaomia Iesu. O le taimi o le faamasinoga a le Atua lea tatou te talanoa i ai. A o le alofa tunoa o le Atua, lea e, aia, lea e avatu ai ia te oe ma aumai ai ia i tatou le upu a le Atua, ina ia gaioi mai ai le pogaivi mago lena. Haleluia. Praise God. Viia le Atua. Fai mai le Ieremia lea muamua, Ieremia le 8. Praise God. Ieremia e 8. Aleluia, viia le Alii. Ieremia le mataupu e 8 fuaiupu muamua ma le 2. Ieremia le mataupu e 8 fuaiupu muamua ma le 2. O lea a tatou te talanoa i ivi. Praise God. Ieremia le mataupu e 8 fuaiupu muamua ma le 2. O lo o fetalai mai foi le Alii, o ia ona pō e ʻaumai ai ivi o tupu o Iuta ma ivi o ona aliʻi ma ivi o faitaulaga ma ivi o perofeta ma ivi o e nonofo i Ierusalema ai o latou tugamau lua, latou te folasia ai foi le lā ma le masina ma au uma o le lagi, o mea na latou loto i ai, ma latou auauna i ai, ma latou mulimuli atu i ai, ma latou sailiili i ai, ma latou ifo i ai. Haleluia! E le, e le aofia ia ivi, e le tanumia foi, ae fai ma otaota i luga o le fogaeleele. Fai mai e le toe aoa mai ivi ngā. Praise God. Mafua i se a? Haleluia. O ivi o tagata oti. Oti lava e le i talia Iesu. Oti lava e le i faalogo i le upu. Perofeta pepelo. Praise God. Tagata taufaasese. Aea, mai o ivi o alii. Ma o lakou alii. Tele ia o ivi ia i nei Samoa, o tatou vaai atu tatou logofia lelei lava ituaiga ivi e i ai le ivi na i ai. A, tatalo mo ivi o Samoa. Tatalo mo si o tatou atunuu ua paepae ivi mamago. Praise God. E le o se tala avane ai po o se tala, tatou te iloa lelei lava. Te iloa lelei le gagana ua felavasai. Te iloa lelei. Tatalo i ai i ivi ngā, vavalo i ai i ivi ngā. Praise God. Ina ia salamo ma fo'i mai i le Atua. Haleluia. O a ni ivi o i ou tafatafa, tago i ai. O a ni ivi mamago na i ou tafatafa, faatu i luga. Fafaga, faainu, alofa i ai. Praise God. Haleluia. Viia le Atua. Ah. Avea lou ivi. Avea lou lālā. Avea lou laau. Fai mai e faapei oe o se laau e toto i tafatafa ane o vaitafe, e a la e tafe atu i ai le vai. La e ola i le vai. O ai le vai? O Iesu. E kupu kalaulau e ofaga mai i ai manulele, e fai ma nofoaga o manulele, e mapu mai i ai tiga. Aleluia. Manaomia oe i taimi uma. Manaomia lau fesoasoani. Haleluia. Viia le Atua. Ah, mai Paulo ia Timoteo. Haleluia. Lona atalii faaleagaga o Timoteo, muamua Timoteo 4, fuaiupu 12. Aua ne inoino se tasi i lou taulealea, a ia fai oe ma faaoao. Ie ua faatuatua i le upu, ma le amio, ma le alofa, ma le loto, ma le lē gaoiā. Aua ne inosia tatou. Fai mai le tala a Iosefa ina ua laka o le a oti. Apoapoai lona nuu Israel, e asiasi mai le Atua ia te outou. A i outou o ma ave ou ivi ai le mea nei. I outou o ma ave ou ivi. E le manao Iosefa e tuu ona ivi i Aikupito. E le manao. O ma ave ou ivi. Praise God. Aleluia. Viia le Atua. Kenese e 50. Haleluia. Kenese le mataupu e 50. Haleluia. Pe 24 ma le 25. Ona fai atu lea Iosefa i ona uso, o au nei o le a ou oti, ae asiasi mai le Atua ia, ia te outou ma aveina ae outou ai le nuu nei, i le nuu na tautō ai o ia ia Iako, ia Aperaamu ma Isaako ma Iakopo. Ona fai atu lea Iosefa, ia tautō mai le fanauga a Isaraelu, faapea atu, E asiasi mai lava le Atua ia te outou, tou te avae foi ou ivi ai lenei mea. Ah. Praise God. O le ivi o ai nga e ke alu ma feaveai. Ah. Ia teu i lou mafaufau, ia teu i lou loto. Alu ma feaveai le ivi o Iesu. Alu ma feaveai le ivi o Iesu. Kusi i lou muaulu, o lou faaola, o lou Atua, o lou laveai, e le galo. E le galo. Ah. Alu ma ave le ivi o Iesu. Praise God. Le ivi lea ua e ivi ai nei. Haleluia. A e alu foi, e ke alu lava ma ave i le ivi o ou mātua, o ai le address ai i oe? Na e ke alu lava ma le igoa o ou mātua i lou muaulu ma lou muaulu. Na e ke alu lava ma ave le igoa o le Atua, o le a le manaoga? Fai mai le tala a Iosefa, e asiasi mai le Atua. E i ai taimi o faafili, faafitauli ma faigata e asiasi mai le Atua. E sau e kofokofo oe. Ia na ona e tago atu foi lava ua e le kea i le ivi lea tuu i autafa ae fai foi ou ivi. Fai lou ivi. Ha, fai le mea e te loko i ai. A o le a le manaoga? Teu i lou loto le upu a le Atua o Iesu. Teu i lou loto. Ua ou teu Tavita, ua ou teu i lou loto au afioga, ina ne i ou agasala ia te oe. Praise God. Aleluia. Ia, ona o le taimi, faafetai mo le avanoa, le faasoa, viia le Alii. Haleluia. Mafai ai ona tatou maua lenei avanoa, ia o le a faaiu atu le pese i le molimau a le tagata lea. Viia le Alii, e ese le manaia o le molimau a lenei tamaloa i le suia o lona olaga, viia le Alii, praise God, haleluia. Te faalogologo i ai, e taimi uma ou te ta ai lea pese. Haleluia. You know, sometimes I just sit and think. Think about where I was and where I am now. And I can't help but shake my head. Because if you only knew the mess I was in, you would understand why I can't stop thanking him. Do you know what God did for me? I was a lost man driving down a dead-end road. Heart full of trouble, carrying a heavy load. But mercy found me right there on my knees. Whispered, son, I still got plans for thee. The bottle couldn't fill me, the money couldn't save. All I had left was a worn out name. But Jesus reached in and changed that scene. Do you know what God did for me? Do you know what God did for me? He broke my chains and set me free. He pulled my heart from misery. Do you know what God did for me? He washed my sins in Calvary stream. Gave me life where death had been. Now I stand redeemed and clean. Do you know what God did for me? He took this prideful man and broke him down. Taught me love is more than sound. He gave me back my family's trust. Turned my ashes into dust. Atua a, faafetai lenei molimau ola a, e aoga ia te oe, e aoga ia te au. Haleluia. Praise God. E molimau le pese, molimau le lauga, o le molimau ia e mafai ona avea ma mea e suia ai le olaga o le isi tagata. Viia le Atua. Ia faafetai faatasi mai lo tatou aiga i lenei taeao. Faamanuia le Atua i lau faafofoga. Ia faamagalo foi se upu a le tautamalii i lau faafofoga. Faamanuia le Atua i feau o totoe o lenei aso. Tatou faaiu le tatalo. Faafetai tele lava Tama i lou alofa ma lou agalelei ua iu mai manuia. Ua uma le galuega a le tagata e tuuina atu ia te oe Tama i le galuega a lou Agaga Paia e faatafe le vai, e tuia i matou uma i au faamanuiaga Tama. Tatala o matou loto, matou talia lau valaau lenei aso Tama. Aleluia! Ina ia matou maua le manuia mai ia te oe ua uma ona e folafolaina o le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia i ministries eseese feagai ma le faasoaina o lou finagalo. Faamanuia Global Kingdom TV. Aleluia! O lo o matou galulue atu ai. Faamanuia i au auauna ma i latou uma o maua le avanoa e faasoa ia tafe pea le vai o lau faauuga i luga o au auauna. O a taimi o totoe o lenei aso i feau ma galuega, mafuta mai oe Tama e manuia ai mea uma i lou Suafa Keriso manumalo ua ole ma valaau atu ai nei. Amene ma amene. Hello, hello and goodbye. Ia faalo atu ia te oe le faatoa e faatasi mai. Ia e faamanuia tele le Atua ia te outou uma lava. Maua le avanoa tatou te faasoa ai. God bless you all.